jumal on ikka tegutsemas siin selles maailmas algusest saadik oma sõna läbi. kõik on loodud sõna läbi, kõike hoitakse sõna läbi ja praegusel hetkel on nii ka, et eks jumal valmistab meid ka sõna kaudu, mida me kindlasti ka täna kuuleme. täna ma räägin kogudusest, räägin sellest ekleesiast. No Uues Testamendis on meil niimoodi, et seal on natukene, mõne koha peal on nagu kattuvad, et on sünagoog ja siis on ka tõlgitud ka koguduseks. Neid väga palju ei ole, üldiselt meie uuematõlke piiblis on väga ilusasti kirjutatud ka, et kus Jeesus käis sünagoogis, aga see koguduse lugu, millest ma täna rääkima hakkan, see ekleesia, see on üks selline teistmoodi lugu, see on just see, mis me täna siin oleme. Vaata, see on see rahvas, kes tegelikult niimoodi kokku tuleb. See on see kokku tulnud rahvas, kes tuleb kodudest välja, tuleb kokku saama, tuleb ühele sellisele, võiks ütelda, rahvakoosolekule, tuleb sellele, meil siis selles mõttes sellele Jumala rahva koosolekule. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et vaata, Jumalal on üks selline huvitav lahendus. Ta lihtsalt kogub ühe rahva, võtab selle kokku, liidab oma vaimu läbi ja niimoodi me oleme siin selles maailmas elamas. Ma teen ühe pildi endale lahti, kus ma selle nähtavasti vist seda ei hakanudki tegema, kiri on. Ma ühe kirja peale panin nagu selle ekleesia tähenduse, võtan selle ka praegusel hetkel lahti, et ütlen nagu mõne mõtte. Harva me nagu räägime sellest asjast ja see nagu ütleme, see on selles ühesõnaga sellest Blue Letter Bible'ist, kus ma võtsin nagu selle ingliskeelse tõlke osa, panin nagu eesti keelde seda selle Google'i tõlke kaudu, see võib natuke kohmakas olla, aga ikka ta tõlgib. Kodudest välja kutsutud kodanike kogunemine mõnda avalikku kohta. No ütleme, et eks kogudused on kogunenud tegelikult läbi aegade on erinevalt, me näeme sedasi, et ütleme, et kui kogudus sünnib, ütleme pärast seal, ütleme 4 pühapäeva eriti, siis nad mööda kodusid kogunesid. Ja ütleme, et see oli üsna niisugune tavaline ja ärkamiste puhul on olnud see samamoodi üsna tavaline. Aga tavaliselt on kodudega natukene selline lugu, et kodud on natuke kitsad. Ja kodudes on niimoodi ka, et seal läheb liiga tihedaks ja igiseks ja vanasti, kui need talutared olid ja olid väga madalad ka veel ja siis ikka ütlesid, et inimesed olid koos, nii et ikka jalgade varvaste vahel ikka igilirtsus, kui nad seal sedasi koos istusid ja tegelikult olid. Ja siis hakati ehitama ka palvemajasid ja ütleme, et ka siin Eestimaal sellepärast tehti palju palvemajasid omal ajal, et inimesed saaksid nagu niimoodi koguneda. Ja sellepärast eelkõige, kui nüüd ütleme kogudusest me räägime, siis kogudus ei ole mitte mingisugune selline, ütleme, mingisugune hoone, vaid ta on eelkõige on rahvas. Ja sellepärast issand ehitab kogudust, issand ehitab sind ja mind, ta ehitab inimesi. No ütleme, et meie võime vahest nagu keskenduda nagu sellele ka, et hakkame seda ruumi ja asja nagu väga tähtsaks pidama ja tegeleme nende asjadega. Aga ega see nüüd kõige rohkem tegelikult seda inimest ei ehita, sellepärast, et me näeme sedasi, et kõige olulisem on see, et see, mis sünnib tegelikult inimese suunal. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et kristlaste jaoks on see kogunemine, see ekleesia, see kogudus ongi selline, kus on meil üks niisugune usukoosolek, tuleme kokku, tuleme jumalateenistusele kokku, tuleme omavahel rääkima jumala sõna. Ja see on, ja Paulus kirjutab sellest ja ta räägib sedasi, et see on nagu üks selline saladus. Ja mina usun sedasi, et ega kõikide, ütleme, siin meie, kes me oleme lähedased, ei mõista seda, et miks me seda teeme. Miks me seda nii tihti teeme, et kes me käime nädala sees, kes me käime pühapäeval koos ja muudkui käime, et miks me nagu selles kogu aeg oleme. Ja sellepärast, et see on üks saladus, mida nagu ütleme lõpuni ma usun sedasi, et meie ka lõpuni nagu seda ei mõista. Vaata, kogudusega oli üks huvitav asi, et ega Jeesus kogudusest väga vähe rääkis. Kui ütleme, et kui hakkad seda ekleesiat Uues Testamendis nagu taga otsima, siis me näeme sedasi, et Mattiuse 16:18 on esimene koht, kus Jeesus seda ütleb. Seal seoses sellega, et Peetrus on saanud selle ilmutuse tegelikult isa käest, et Jeesus on Jumala poeg ja siis Jeesus ütleb, et kuule, aga vaata, nüüd sellele kaljule ma ehitan selle oma koguduse ja mina ütlen sulle, sina oled Peetrus ja sellele kaljule ehitan ma oma koguduse ja põrguväravad ei saa selle üle võitu. Ja ma annan sulle taevariigi võtmed, mis sa iganes kinni seod ja see on seotud taevas ja mis sa iganes lahti päästad maa peal, see on lahti päästatud ka taevas. Ma ei hakka kõike seda mõtet nagu siin avama, aga põhimõte on nagu selles, et me näeme sedasi, et see oli üks kord, kus Jeesus üldse nagu viitas sellele, et ma hakkan kogudust ehitama.
ja ega ta palju sellest absoluutselt ei rääkinud. siin Mattiuse 18. peatükis on niimoodi, et kui on räägitud, et keegi vend teeb pattu ja siis Jeesus õpetab sedasi, et noh, et alguses noomi seal omavahel ja siis teisega ja siis lõpuks teate ka kogudusele ja üldiselt ongi niimoodi, et need kogudusele sellised suunatud mõtted suhteliselt nagu lõpevad üsna ruttu ära ja sellest juttu tegelikult ei ole. Kes meile palju räägib kogudusest, on Apostel Paulus. no ütleme, tema avab seda saladust ja täna võib-olla kõige rohkem ma teen seda ka Efesose kirja kaudu, kus me neid saladusi vaatame, millele Paulus just tähelepanu juhtis ja sellepärast on see nii, et vaata, see oligi saladus. Jeesus, kui ta tuleb siia sellesse maailma, ta viib täide selle lunastustöö ja kogu inimkonna päästmise ja ta ei tule tegelikult kelkima nagu selle, ütleme selle kogudusega, ta rääkis seda nagu omavahel. Praegu, kuidas on kogudustega siin selles maailmas? Kogudustega on nii, osad kogudused on üsna vaikselt ja rahulikult ja eriti vaata, kui siin oli see haiguste aeg, osad need, kes niisugused vaiksed ja väiksed kogudused olid ja kuskil maal ja kodudes olid, need said vabalt koos käia, neid eriti ei teatudki, kus nad olid, et sellepärast lihtsalt oli see võimalus. Need, kes on endale pannud suured säravad nimed ja kõrged tornid peale ehitanud, no need jäävad ju kohe silma. Ja sellepärast, aga kas meid on üldse kutsutud selleks, et me siin nagu sellisel moel selles maailmas säraksime nagu sellega, mida me siin ise nagu teeme või saavutame ja vanasti, kui vaatad piiblist, ütleme, et seal näiteks Uue Testamendi ajal, et millised olid koguduse nimed? Kohanimed olid. Kiri Efesosse, kiri sinna. Aga mis nüüd on? Kõige ilusama tõe kogudust, tead, eks. Ja tead, pannakse supernimed juurde. Aga milleks neid pannakse? Selleks, et kuidagi silma paista. No kiitus Jumalale, baptistidel on nüüd nimi. Me seda ise endal pole tahtnudki. Teised hakkasid ütlema, et igavesed ristijad olete, et seda lapse ristimist te ka ei tunnista, lasete veel ümber ristida ja teete neid asju ja sellepärast hakati nendeks ümberristijateks hüüdma, pärast ei viitsitud enam seda ümber ütelda, öelda lihtsalt baptistid. Ja lihtsalt oleme lihtsalt nagu nime saanud ja sellepärast on see, tegelikult on see mõnus, et meil ei ole mitte mingisugust oma võetud ja valitud ilusat nime. Olid aastad tagasi, kui see vabadus tuli, siis me ka kogudusega istusime koos, mõtlesime, kas me ka ikkagi oskame mingi ilusa nime endale võtta. Aga jäi võtmata ja oleme siit saadik selle nimega, mis me oleme. Ja nii, et kiitus Jumalale selle eest. Et tegelikult nagu sellest ei olene. Ja vaata, sellepärast ongi nii, et ega issand ütleb, et see on saladus. Me ei peagi nagu kuidagi nagu väga esile tükkima siin nagu selle oma koguduse ja asjaga, et siin nagu midagi nagu väga olla või saavutada või kuskil nagu väga pildi peale saada. Ja eks ühiskond on läbi aegade tegelikult väga hädas olnud. Kui hakkad mõtlema, meie kogudus ka, kui ütleme 1911 sünnib, on veel, tsaari aeg on ja siis on niimoodi, et esimesel hetkel need, ütleme, suured kirikud juba, mis siis olid tegutsemas, ega nendele ei meeldinud, et keegi veel hakkab jumala sõna kuulutama ja rääkima ja eks need vastuseisud asjad olid nii, nagu ikka uute asjadega võib juhtuda ja on selline aeg ja ütleme, et siis tuleb Eesti Vabariigi aeg, siis on nagu sellised omad seadused, asjad, siis tuleb Nõukogude aeg. Iga kord tegelikult otsitakse, et kuhu meid pista. Nõukogude ajal olime niimoodi, et siis oli nagu see siseministeerium ja kuidagi leiti, et kus koha peal meid peab valvama, mis on, praegusel hetkel on meid pandud, nagu võiks ütelda, MTÜ-dega ühte punti. Sellepärast, et ei osata tegelikult leida nagu seda lahendust, et kes me siis siuksed oleme. Sest, et vaata, me oleme niimoodi, et oleme läbi riigikordade, läbi muutuste ja kogu aeg lihtsalt otsitakse nagu seda pidepunkti ja seda suhtluse momenti, ütleme sellisel riiklikul tasemel, et kuidas nende inimestega nagu käituda. Ja kuidagi alati leitakse neid lahendusi ja lahendatakse neid asju. Aga see, kuidas siin, ütleme, see maailm meist aru saab, see ei olegi tegelikult niivõrd oluline tähtis. Tähtis on see, et issand meid tunneks, et me ise teaksime, kuhu me kuulume. Ja sellepärast on väga tähtis, et kui me täna natukese neid mõtteid nüüd siin mõtleme, et me siis aru saaksime, et kuhu me tegelikult kuulume, et mida see kogudus tegelikult, kogudus nagu tähendab. Ja ma usun seda, et kui lihtsalt inimeste käest võib-olla küsida, et mis see kogudus on ja et millised ootused on inimestel kogudustest ja siis see võib olla tegelikult väga erinev. Osadel on täitsa siukene, et on siuksed seltskondlikud ootused, et saame koos käia ja osad kogudused teevad niimoodi, et tehakse küsitlus, pastor küsib, et aga mis jutlust te tahaksite kuulata ja teategi
mulle ja siis ma jutlustan teile, mida teile meeldib, et te tahate ja noh, ütleme, et inimesed noh, ja milliseid asju me ette võtaksime ja mida me teeksime ja väga palju tegelikult vahest noh, pöördub nagu sellisele seltskondlikule elule praegusel ajal. Ja siis on erinevad noh, niisugused grupid, et kas siis on noored ja kas siis on vanad ja kas siis on üksikud inimesed ja mis iganes, et noh, et kelle huvisid ja kelle mõtteid siis nagu kuidagi lahendada ja neid lahendusi leida, et millega siis tegelikult tegeldakse. Ja noh, ütleme, et igale poole tegelikult minnakse. Ja noh, ütleme, et mind on ka niimoodi õpetatud, et noh, et kuidas kogudust teha. Lähed ühte külla, uurid järgi, mis inimesed seal elavad. Siis uuri järgi, mis vajadused nendel inimestel on ja hakka neid vajadusi rahuldama. Ja see on niisugune kogudus. No issand küll seda ei õpetanud, aga inimesed on seda õpetanud, et niimoodi võib ka koguduse teha. Ei, ma niimoodi pole kunagi tegema hakanud. Ja ei hakka ka. Sellepärast me näeme sedasi, et tegelikult on see issand, kes ehitab kogudust. Tema liidab tegelikult koguduse juurde neid inimesi, keda ära päästetakse. Sest et vaata, see on tema asi. Üldse on niimoodi, et siin on noh, see moment, et isa tõmbab. Keegi ei saa tulla muidu, kui isa ei tõmba. Isa tõmbab, vaata, isa nagu valvab ja vaatab, kes tema pojale selleks pruudiks sobib. Ja sellepärast on see niimoodi, et minul on väga raske otsustada, kui ma siia tänava peale lähen, et hakkan Jeesusele pruute valima. Tead, see ei ole minu probleem. See on tegelikult tõesti Jumala probleem, see on isa probleem, kes oma pojale pulmad teeb ja seal taevas on. Ja sellepärast on see nii, et kiitus Jumalale, et meie võime lihtsalt endi hulka vastu võtta neid, keda tegelikult issand on kutsunud. Ja see apostlite teatud, see 2:47, seal on niimoodi, et seal on just räägitud, et kuidas liidetakse koguduse hulka neid inimesi, keda ära päästeti. Ja niimoodi lihtsalt see kogudus tekib. See tekib niimoodi, et see järjest laieneb, see kasvab. Ja teate, üks asi, mis varsti juhtus, see on apostlite tegude 5. peatükis, juhtub see lugu, et koguduses tuleb väga suur hirm ja kartus tuleb peale. Muud inimesed ei julge nagu lausa liituda selle koguduse rahvaga. Ja 5:11. Ja suur kartus tuli terve koguduse peale ja kõikide peale, kes seda kuulsid. No mis seal oli? Seal oli selline lugu, et eks seal oli, raske lugu oli sellega, et Ananias ja Safira valetasid oma ohvri suuremaks, kui see tegelikult oli. Nad kelkisid sellega, et nad tõid kõik, aga tegelikult muist peitsid ära. Ja võtsid lihtsalt nagu nõuks, et et näeme paremini välja, kui me tegelikult oleme aga me näeme sedasi, et Jumal karistas tegelikult sellel hetkel lausa surmaga. Nii et surid mõlemad, eri aegadel siis tuli see mees ja naine, aga mõlemad langesid surnuna maha. Ja teate, ega see oli väärt moment. Ega inimestel oli siis tegelikult suur jumala kartus, et selle jumalaga nalja teha ei saa. Vana testamendi ajal oli niimoodi, et kui ülempreester läks kord aastas kõige pühamasse paika, seoti talle nöör jala külge ja seoti talle kellukesed külge, sellepärast, et kui ta seal kõige pühamas paigas toimetab, et keegi ei teadnud, et kui ta jumalaga kohtumisel läheb, et kas on elu või surm. Sellepärast, ja kui ta on juhul, kui ta ära seal sureb, et siis tirime ta nööri pidi välja, et meie seal ei sureks. Me teame seda, et kui seal, ütleme, seal USA puutus seda lepingu, seda laegast, seda seaduse laegast, kui ta puutus, et vanked lehmad või kes seal olid, tahtsid ümber ajada, eks. Siis on see selline lugu, et ta lihtsalt sureb. Ja sellepärast, ja vaata, vana testamendi ajal oli kõigil. Simpsoni vanematel oli hirm, et kuule, me nägime Jumalat ja kõik olid niimoodi, et ehmatanud, et mis nüüd saab, kui me Jumalat nägime. Tead, me tuleme siia, me laulame, et me tahame Jumalat näha. Tead, me üldse niimoodi ei suhtu sedasi, et hirm tuleb nagu selliselt peale, et see oleks meile surmav. Meil on avatud see tee kõige pühamasse paika. Ja sellepärast see asi on täiesti teistmoodi. Aga me näeme sedasi, et Jumal on ka Uue Testamendi ajal on tegelikult on püha. Ja sellepärast on nii, et Paulus kirjutab seal, ütleme, Korintuse kirjas, kui ta issanda lauast räägib, ütles, et sellepärast on teie keskel palju haigeid ja põduraid ja paljud on surnud, et ei anna aru sellest ihust, sellest Kristuse ihust. Ja sellepärast ükski arst ei kirjuta sinu haigus selle, ütleme, loosse sisse sedasi, et ta ei andnud Kristuse ihust aru, et sellepärast on haige. Aga tegelikult Paulus ütleb vahepeal välja selle põhjuse, et see on selle tõttu, et see on selline lugu, sest arstid, nad ei julge seda panna. Ma mäletan ühe arstiga, ütleme, kui piiblikoolis kunagi õppisime neid, et haigused, mis on vaimsete põhjustega ja mis ei ole, tema oli väga kahtleval seisukohal, ikka püüdis muga rääkida, ütles, et kuule, sina sellest jandist küll aru ei saa. Et kuidas sina räägid, et siin on mingisugused vaimsed põhjused, et minu jaoks on see inimene nagu mingisugune mehhanism, et kõik need luud ja liikmed ja värgid ja kuidas need toimivad ja mind on õpetatud seda lihtsalt remontima. Et mina tulen sellele täiesti, et nagu see vaimset poolt arstidele ei õpetata. Olgugi, et eesti keeles on ikkagi, et on vaimuhaigused on ka. Et on teatud selline, ütleme see
pool võib-olla isegi seda sõna nüüdsel ajal tarvitatakse lihtsalt vähem, sest see tundub natukese liiga vaimne ja hillitakse nagu teiste sõnade alla, aga põhimõtteliselt omal ajal on seda tõde nagu sellised on nagu välja öeldud. Ja sellepärast, kallid, nii me elame siin selles maailmas, et oleme kogudusena siin selles maailmas, oleme üheks saladuseks ja oleme üheks küsimuseks tegelikult siin selles maailmas. Ja vahest on nii, et me ei saa arugi, mille pärast meid kardetakse. Ega kõik inimesed ei julge tulla, ütleme, Jumala kotta sisse. Seal on teatud põhjused. Vahest on nii, et vaata, küsimus on selles, kui sinu sees elavad kurjad vaimud, seal on see vaimne kokkupõrge, need kurjad vaimud lihtsalt teevad kõik, et sa ei tuleks, sellepärast, et nad ei taha välja minna, nad ei taha minna Jumala vaimu keskkonda, see on nendele väga häiriv ja sellepärast on see niimoodi. See on suur asi tegelikult nendel inimestel, kellel on see nagu selline, kuidas ütelda, selline vaba sissepääs tulla ja kus sa vabalt tegelikult olla saad Jumala kojas, see on ise juba väga suur tegelikult asi. Oli kogudusega nii, nagu kuidas oli, eks. Sündis, hakkas kasvama, hakkas arenema see lugu, aga varsti on niimoodi, et tegelikult hakatakse kogudust üsna kõvasti ka taga kiusama. Kes need kiusajad olid? Ütleme, kiusajad olid seal, me näeme sedasi, et oli, ütleme, juutide, ütleme, kas või see suur kohus, hiljem me näeme sedasi, seal ütleme 12. peatükis apostlites näeme sedasi, kuidas Rooma võim Herodes otsustas hakata kiusama, tappis seal Jakobuse, Johannese venna ja võttis Peetruse kinni ja mõttes hakkas nagu omakorda kogudust kiusama. Ennem oli selline, et ütleme seal varem oli, kes oli üks väga usin koguduse tagakiusaja, oli Paulus. Siis ta oli veel Saulus, siis ta oli see Saul, kes käis mööda maad ja püüdis tegelikult väga palju tegelikult siis paha teha just sellele Kristuse kogudusele. Mille pärast? Ta ei saanud aru, mida ta tegi, sest et ta ei teadnud, keda ta kiusas, tema oli variser, temale see uus värk, mis siin praegusel hetkel tekkis, mida issand tegi, tema seda aru ei saanud ja sellepärast ta lihtsalt kogu südamest oli siis ka seda kogudus taga kiusamas, oli selle poolt, kui Stefanus visati kividega surnuks ja nii, et need lood on siin kirjas meil. Ja siis on nii, et ma loen Apostlite teod 8 algust natuke. Saulus, aga oli samuti hukkamise poolt, see tähendab siis Stefanuse hukkamise poolt. Ja sel päeval tõusis suur tagakiusamine Jeruusalemma koguduse vastu ja kõik peale apostlite ajutati mööda Juudamaad ja Samaaria maad. Mõned vagad mehed siis matsid Stefanuse maha ja tegid suure leinatalituse tema pärast. Ja Saul hakkas laastama kogudust käies mööda kodasid ja vedas kaasa mehi ja naisi ja andis nad vangi. Kui ma seda lugesin, siis ma nägin sedasi, et Paulus tegi nagu esimest sellist nagu vangla missionit. Sest et kui ta viis kristlased vangi, siis mis need kristlased muud seal tegid, nad tegid seal missionit seal vanglas. Sest et lihtsalt see oli nende saatus selliselt ja sattusid sinna. Ja nüüd on nii, et kogudust siis ajutati mööda Samaaria maad. See oli Jeruusalemma kogudus. Kallid, nüüd vaata, meil on ka siin viimastel, ütleme aastakümnetel on kogudused, eks, mis sündisid. Ja need uued kogudused, mis sündisid, ütleme siin kuskil 30 aastat ja selles perioodis tagasi, on tegelikult elanud üle enamuses kõik väga suuri kaotusi. Nad on väga suurelt, osad on alanud, ütleme, et kui siin kas või Voosiannagi koha pealt öeldi, et võib-olla 400 inimest oli siin, kes olid selles ärkamises, aga ütleme, et see on nagu laiali kuidagi on lennanud. Ega ta päris laiali pole lennanud nagu selles mõttes, et ta ei ole. Ta on niimoodi, on ta tegelikult ajutatud. Osaliselt mitte nii hästi, et nad usus ajutati, osad on ka maailma poole läinud, aga ega see pole päris kaduma läinud, see tuli, mis nende külge pandi, see niikuinii on kuskil olemas ja see, küll see veel lõkkele ka läheb ühel hetkel. Ja vaata, ja kes me oleme võitnud? Meie oleme võitnud, meie kogudus on ka võitnud nendest uutest. Ja sellepärast, et see, vaata, need sädemed, kui nad meile tulid, need süütasid neid vanu ka veel väga hästi. Ja sellepärast see on niimoodi, et lohutuseks ütlen kõigile nendele uutele, et see on ka Jumala plaanides. Jeruusalemma kogudus, oleks ju superkogudused, ikka Jeruusalemma kogudus ja ikka suur kogudus ja Peetruse seal ikka suurkari. Ei, laiali lüüakse, kõik peale apostlite. Ega seal, ütleme, ega seal Jeruusalemmas ka ärkamine lõppenud, sest et kui niimoodi hiljem loed, siis me näeme siiski, et seal on ka tegelikult on Jumala rahvas koos käimas. Need, kes ära ajutati, ega uued sündisid, see uus rahvas tuleb ja need vast sündinud, nagu täna Taaveti laulust ka lugesime, et tulevad uued ja nii need asjad lähevad edasi. Ja sellepärast on see nii. Ma mõtlen, kui näiteks pastor Aleksei Ledev,
oi kui paljusid on ta süüdanud, sellepärast et need paljud, need ütleme praeguse aja sellised jutlustajad ja karjased ja kes räägivad, nad kõik aeg-ajalt annavad au sellele, mida nad said Riiast omal ajal, kui Aleksei Ledejev seal oma tööd tegi ja kui asjad olid väga suured ja palju rahvast käis koos. Ja see on olnud väga suureks õnnistuseks, ütleme, et Eestimaad, ütleme, ta nii tugevalt ei ole õnnistanud, meie oleme saanud ka õnnistust ja üks ja teine, sest Eestimaal nähtavasti ikkagi on ainult üks uue põlvkonna kogudus, ega rohkem ei ole, Jõhvis seal on, eks. Ja aga ütleme, et ja peale selle on, kui paljud kogudused on tegelikult läinud selle uue põlvkonna nime alt ära, kes on selle kaudu sündinud. Ütleme, et ja neid on Venemaal ja Ukrainas ja need on lihtsalt oma teed on läinud ja jumal ise teab seda, et miks ta nagu vahest ei luba nagu nendel asjadel nagu selliselt nagu selle sama nime all nagu edasi minna, vaid et seal tuleb nagu selliseid teatud muutusi. Aga põhimõtteliselt on niimoodi, et ega vaata see tuli ja see õnnistus, mis hakkas koguduse kaudu levima, ega see pole kuskile ka kadunud. See potentsiaal on tegelikult ikkagi levinud ja see on tegelikult õnnistust toonud. Ja nii ta on. Nüüd on nii, et nagu Paulus või siis ütleme veel Saulus, ta käis mööda kodusid. Ja kindlasti, kui mina seda lugesin veel, eile just lugesin neid koguduse salme, mida leidsin, ega Paulusele märkamata need kodud ei jäänud, kuhu ta läks, sest et see on võimatu tegelikult, kus on Jumala riik valitsemas, seda nagu eirata, näha seda siirust, näha seda sära, sellepärast et vaata, kui Jumal inimesi päästab ja need on nii tegelikult nii erinevad tegelikult inimesed, kui nad Stefanost seal kividega surnuks vistuvad, nad näevad tema palet nagu ingli palet, nad kiristavad ta peale hambaid, nad panevad oma kõrvad kinni ja karjuvad, sellepärast et nad ei suuda tegelikult seda ära taluda, seda valgust ja sära ja tegelikult seda ilu, mis tegelikult ka tuli lihtsalt esile, mis tuleb ühe jumala lapse kaudu siin selles maailmas esile. Ja sellepärast, kallid, nii, me oleme ka siin selles maailmas. Ja nagu ma ütlesin, et me ei pea hiilgama niivõrd oma mingisuguste koguduste nimedega ja saavutustega ja tegudega, et mida me kõik oleme teinud ja missugused missioonid meil on ja mis motiivid meil on ja mida me kõike saavutada tahame, et see ei ole tegelikult see. Meie igaüks tegelikult, kes me oleme siin selles maailmas, kui sina oskad hästi esindada Kristust, siis ongi kõik sellega hästi. Ja kui sina esindad halvasti Kristust, siis ongi halvasti, kõikidele on teada. Kui on üks meie koguduse halb liige, võiks ütelda, kes halba valgust näitab, siis see ümbrus usub, aga kõik nad siuksed seal ongi, tead, eks. Ja kui nad ühte head näevad, siis nad mõtlevad, kuule, kõik nad siuksed seal ongi. Sest see niisugune üldistamine käib kuidagi ju väga kergesti. Ja sellepärast aga täna näed, ütlen sedasi, et igaüks tegelikult meist peab andma tegelikult ka siin seda head valgust siin selles maailmas. No nii, aga ühel päeval, kui Paulus on Damaskusesse minemas, issand tegelikult saab teda kätte seal Damaskuse teel. See on see 9. peatükk meil apostlite tegudes, kui on ära nummerdatud lugu. Ja 9.3, kui ta sinna oli minemas, lähenes siis ta Damaskusele, välgatas äkitselt taevast tema ümber valgus. Ja ta kukkus maa peale ja kuulis üht häält, mis talle ütles, Saul, Saul, miks sa mind taga kiusad? Aga tema ütles, isand, kes sa oled? Ja hääl vastas, mina olen Jeesus, keda sa taga kiusad. Ja vaata, sellest hetkest tegelikult saab Paulusest saabki tegelikult see, ütleme hiljem see uus nimi, ütlen nagu seda nime, temast saabki tegelikult see, kes issandat kuulutab. Vaata, mis juhtus tegelikult tema kaudu juhtus see, et ta võttis, võiks ütelda, tule nagu enda peale väga paljuski. Vaata, tema oli ennem see, kes väga, väga kiusas kogudust. Nüüd, kui tema sai päästetud ja sai issand omaks ja hakkas kuulutama, siis hakati teda jahtima. Siis oli tema nagu pea jahtimise objekt, eks kiusati teisi ka, aga ütleme, selline asi oli ikkagi selline, et kui saaks selle tegelikult Pauluse kätte. Ja nüüd tuleb välja vaata, mis on see lugu, mille juurde täna tahan ka jõuda, kui ma kogudusest räägin. Koguduses on tegelikult väga tähtsal kohal on juhid. Mille pärast võeti Peetrus kinni? Löön karjast ja kogudus pillutatakse, eks. Ma mõtlen sedasi, et siin on hakka võtma kas või Võrut ja koguduste erinevaid aegu ja olukordasid, nii kui karjast on löödud või karjas on kadunud või selline, kogudused tegelikult kiratsevad sellel hetkel. Ja ütleme, et lihtsalt see niimoodi käibki, et Jumal on selle niimoodi seadnud, et see on tema meetod, see on, ütleme, et Efesuse kirjas 4.11, kus on öeldud sedasi, et Jumal on seadnud koguduses ja ma loen, et siia praegusel hetkel vahele. See on tema plaanides niimoodi tegelikult koguduse elu korraldada. Ja 4.11, kus sa siin oled? Tema on see, kes on pannud mõned apostleks, mõned prohveteks, mõned evangelistideks, mõned karjaseks ja õpetajaks, et pühi inimesi valmistada
abistamise tööle Kristuse ihu ülesehitamiseks. ja sellepärast on siin niimoodi, et need, ütleme, see juhtide pool on tegelikult alati nagu selline, mis on väga oluline, tähtis. kallid, tegelikult on nii, et vaata, kui nüüd seda paralleeli tuua, mille pärast kaitstakse tegelikult riigijuhtisid väga. Kaitstakse sellepärast, et nendest tegelikult väga palju sõltub. Need riigid, vaata, kui me mõtleme siin kas või lähiajalugu, kus on saadud juhid ära tappa, siis tegelikult nendes riikides on, pärast seda on segadus. No mõtleme natuke kaugemale ka, mõtleme, kui Venemaal tsaar ära tapeti ja tema perekond ära tapeti. Pärast seda saadi see revolutsioon ja mis tegelikult hoopis palju igasugust segadust ja kaost külvas ja aga see oli plaanitudki niimoodi. Sellepärast, et vaata, see riik sellel hetkel samamoodi ei olnud nagu päris kättesaadav sellele muule maailmale, nii nagu nad tahtsid, et kuidagi liiga omaette elas, oli vaja kuidagi ära lammutada. Ja siis vahest suudetakse niimoodi, nagu võiks ütelda oma juhi vastu rahvas üles pöörata. Lihtsalt, et kuule, kõrvaldame ta ära, vaata, siis meil hakkab hea. No ega ei hakka eriti hea, sellepärast, et kui sa head juhid ära kõrvaldad, vaata, alati kui tuleb vaenlane kallale, keda ta küüditab? Kas ta küüditab kõige vaesemaid ja viletsad, et kõik vaesed ja viletsad ritte? Ei, ta küüditab rikkaid ja hakkajaid. Neid, kes midagi omavad, kes millegagi hakkama saavad, kelles on tarkus, seal on teadlased, seal on, ütleme, ettevõtjad, seal on, ütleme, need kõik võetakse tegelikult ette, keda ära korjatakse. Ütleme, see potentsiaal korjatakse ära. Ja sellepärast on see nii, et see on nii suur õnnistus tegelikult, kui kogudusel on karjane. See on nii suur õnnistus, kui siis ütleme, näiteks linnal on linnapea, või riigil on riigijuht, et kui need on sellised väärilised, et kellest on tõesti ka õnnistust ja abi, kui nad ei ole lihtsalt jutumärkides kui mingi koha täiteks pandud, vaid vaata, kellel on nagu see, kuidas ütelda, et see jumalast antud autoriteet. Vaata, juhtidel tegelikult peab olema autoriteet ja vaata, seda nagu ise seda võtta ei saa, et ma lihtsalt nagu võtan enda selle ka. Ei, kas see on või ei ole, seda lihtsalt saadakse tegelikult aru. Ja sellepärast on see nii, ja teate, kes kõige rohkem seda saab aru, vaimne maailm saab sellest väga hästi aru. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, piiblis on näiteks, et kuningas Hiskja, ütleme, teeb lõpuks seal, nendele Paabeli saadikutele ja kellele ta seal näitab oma varandusi ja asju, siis ta saab tegelikult prohveti kaudu saab selle sõna, et vaata, sa tegid praegusel hetkel, tegid halvasti, sellepärast, et sa, ütleme, näitasid seda, mida näitama ei peaks. Ma teen Jesaja raamatu lahti, et päris täpsemalt nagu seda ütelda. Jesaja raamatu 39 peatükk ja siis on 6. salm või 5. salmist juba loen. Ja Jesaja ütles Hiskjale, kuule vägede issanda sõna. Vaata, päevad tulevad, mil kõik su kojas, mis su kojas on ja mis su vanemad tänapäevani on kogunud, viiakse ära Paabelisse. Mitte midagi ei jää järele, ütleb issand. Ja sinu poegadest, kes sinust põlnevad ja kes sulle sünnivad, võetakse mõned ja neist saavad õukonna teenrid Paabeli kuninga Pelees. Hiskja ütles, et Jesajale, issanda sõna, mida sa oled kõnelnud, on hea, sest ta mõtles, minu päevil on ometi veel rahu ja julgeolek. Ja vaata, nüüd ütleme, et see ei olnud võib-olla kõige parem ütlemine igal juhul, mida nüüd Hiskja ütles sedasi, et mina saan rahuga hauda minna ja vahet ei ole, mis pärast edasi saab, see ei ole eriti ilus oma järeltuleva põlve koha pealt niimoodi mõelda. Aga seal on üks tõde, et vaata, et Jumala plaanid on seotud isikutega. Vaata, kui nii kaua, kui keegi elab, nii kaua kehtib mingisugune õnnistus. Ja vaata, sellepärast on see, mille pärast siis tahetakse vahest teise riigi juht ära tappa, sest nad saavad aru, et nad saavad selle õnnistuse läbi lõigata. Või kui nad saavad mingi teise riigi suure väejuhi kätte või nad saavad aru, et vaata, selles juhis on tegelikult on see potentsiaal ja see õnnistus tegelikult, mis tuleks nagu kätte saada ja hävitada. Ja sellepärast on see nii. Või oli näiteks Salomon. Salomoniga oli niimoodi, et vaata, kui ta lõpuks ebajumalate poole pöördus, siis samamoodi Jumal ütleb talle, tead, ma võtan sinu käest kuningriigi ära. Aga ma ei võta seda sinu päevil, ma võtan ta su poja päevil. Ma ei võta teda sootuks, seal on sellised momendid. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et tegelikkuses on, ütleme, ka koguduste elud ja riikide elud ja ütleme, et on seotud väga palju ka nende isikutega ja ka just ka nende, kuidas ütelda, nende elupäevadega. Muutused toimuvad tegelikult niimoodi, et kui üks sureb ja võib-olla teine tuleb asemele või üks maha võetakse või mis iganes, niimoodi toimuvad muutused. Need võivad olla
olla vahest head, noh, ütleme sellised, et kui see kuri valitseja nagu eest koristatakse. aga teisel korral võib olla see lihtsalt rumalusest, kui rahva meelsus tegelikult pööratakse ja nad teevad nagu selliseid valesid asju. ja siis teeb tegelikult rahvas endale kahju ja mõistmata vahest seda. aga vaenlane oskab petta ja valetada ja inimesed teevad niimoodi. No nii et see juhtide asi on tegelikult väga tähtis, näed, ja mis tegi kogudus? Kogudus tegi Peetruse pärast väga suurt palvet. Ma olen südamest tänulik, ma lausa imestan. Mõni inimene, kes ei ole meie koguduse inimenegi, kes lihtsalt kuulab ka võru juttusi, ta ütleb, et ma iga päev palvetan sinu ja teie pere pärast. Ma ei saa mitte ühegi inimese koha pealt ütelda sedasi, et ma kõike iga päev teen. See on niisugune, vastu tunne peale, et uskumatu. Et ütleme, et siin on hea, kui sa oma pere ja laste ja lastelaste pärast või ja siis õhkad koguduse pärast ka nagu sellises üldimas mõttes, et ega sa kõikide pärast nimepidi ei tee. Ja alati ja sellepärast, aga kallid, nii see on, et aga me näeme sedasi, et sellel hetkel, kui Peetrus oli kinni võetud, siis oli selline moment, et kogudus sai aru sedasi, et see oleks kohutav kaotus tegelikult meile. Sellepärast, et Jeesus oli delegeerinud väga otseselt Peetrusele. Johannese 21 räägib meile väga selgelt, et hoia mu ja sööda mu tallekesi ja mu lambaid. Et vaata, see on sinu asi, sina pead seda praegusel hetkel tegema. Ja me näeme sedasi, et Jumal lihtsalt päästab imelisel moel. Peetrus saab sealt vanglast ka välja. Ja sellepärast on see nii, et see juhi moment oli niivõrd oluline ja tähtis, et tegelikult see oli. Ja nüüd oli niimoodi, et ja sellel hetkel oli see Rooma võim, kes vaatas sedasi, et kuule, teeme ka midagi, et proovime ka midagi. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et ega see, kuidas ütelda, et see koguduse tegelikult selline tagakiusamine ja asi, mida siin aeg-ajalt ka maailmas ette võetakse, tegelikult on see üks suur õnnetus riigile ja rahvale, kui seda nagu tegelikult aru ei saada ja mõisteta. Ja sellepärast on niimoodi, et Jumala kogudust ei tasu mitte kuskil, mitte mingil ajastul, mitte mingil moel puutuda. Ükstapuha, need õpetuslikult ja on nad vanad või uued kogudused, mitte kellegi suunal tegelikult ei tohi teha, sest need on issanda kogudused. Issanda omad nad on ja sellepärast lihtsalt meil peab olema sellist austust ja respekti nende koha pealt lihtsalt olemas. No nii, aga ütleme, et Jumal aitas seal ja kogudus need kasvab ja areneb, kui seal apostlite tegudest rääkida, koguduste arv kasvab, just ka on räägitud sellest. Kogudused nagu tekkisid, kuidas nad tekkisidki nende inimeste gruppide näol, kus inimesed käisid koos. Kas käisid jõe ääres palves või käisid kellegi kodudes palves ja Paulus, kui ta neid kirju kirjutab, siis ta lihtsalt kirjutab, et kogudusel sinu kojas ja muudkui need tervitused ja asjad olid. Ja põhimõtteliselt ega me sellel hetkel ju esimesel sajandil me ei näe sedasi, et nüüd kogudused omale suuri kirikuid ja asju ehitasid ja et kes kõrgema torni teeb, et kes ikka ägedam kogudus on ja kes rohkem kellasid paneb ei tegeldud absoluutselt sellega, vaid inimesed lihtsalt tulid issand juurde, said päästetud ja see oligi tegelikult see ekleesia, see oligi see püha kogu, keda issand oli tegelikult kokku kutsunud ja sellepärast olgu see nõnda ka ja üldse täna ütlen ka seda veel, et meie ei tee koguduse plaane, kogudust ehitab issand ja sellepärast on nii, koguduse telk, esimene, mida Mooses ehitas, tegi täpselt selle kava järgi, mida ta taevas nägi ja selle järgi ta tegi. Praeguse aja kogudust, teate, kuidas ehitatakse, seda ehitatakse nagu apostlite ja prohvetite alusele. Eks, ja seal on niimoodi, et Korintuse 14. peatükis just Paulus ütleb sedasi, et prohvetlik sõna ehitab kogudust. Ja vaata, see on selline lugu, et Jumal nagu selle, kuidas ütelda, selle sõna, selle reema annab meile, millega ta meid toidab, millega ta meid kasvatab. See ehitab kogudust. Sina oled ka see kogudus. Kui sinu vaimulik elu saab ehitatud üles, siis sa saad tugevamaks. Mitte see, et lihtsalt, et meil liikmete arv kasvas või see ei ole mingisugune selline asi. Tegelikult issanda jaoks on need ehituge üles nii, nagu need elavad kivid. Ja hoopis see on tegelikult see, mida issand teeb. Tema toidab meid, see prohvetlik sõna kasvatab eelkõige meid. Kui me keeltes palvetame, see ehitab iseennast, on öeldud sedasi. Aga vaata, see üldine tegelikult selline ehitamine, siis Paulus õpetab ja räägib just selle koha pealt, et see käib just sellisel moel. Ja nüüd Paulus, eks ta teeb mõnes paigas teeb tööd. Isegi ma olin üllatunud seda, et vaata, kui Paulus läks Antiochiasse esimene kord, ta oli terve aasta seal, ka seal Barnabasega läksid sinna, terve aasta oli seal. Ütleme, et Efesus oli paar aastat, see on mul rohkem nagu meeles olnud. Nüüd lugedes ma nagu kuidagi nagu märkasin sedasi, et ta oli seal ka sellisel moel. Ajad olid sellised, et ega nii kiiresti ei liigutud. Andrei Zapovalov just ühes ütluses ütles, et kui Paulus ütles, et ma tulen,
siis see võis tähendada, et 3,5 aasta pärast tuli. ja teised hakkasid juba ootama ja valmistuma, et see ei olnud niimoodi, et istus lennukisse ja oli 10 tunni pärast kohal. Et no lihtsalt, et tuli lihtsalt teisest kohast võeti, et see oligi selline, et asi käis täiesti nagu teistmoodi ja kui siis tuldi, siis ikka oldi, et ikkagi, et oleme aasta aega juba, kui sisse tuldud sai, et mida ma siis kohe siit ära jooksen. Sest et liikumise võimalused olid teistsugused ja elu oligi nii ja võiks ütelda hoopis kuidagi rahulikumalt see asi käis. Kui ta oli Efesusest ära minemas, siis ta hoiatab, ütleb sedasi, et ta nagu räägib sedasi just, et hundid tulevad kallale, et kui mina nüüd lähen ära, vaata, seal oligi selline moment, et vaata, karjase lahkumine põhjustas nagu sellist huntide tulekut, see on see 20-29. Sellepärast, et hundid ka targad, kui nad näevad, et igavene tubli karjane on seal, no ei tasu minna näksima sinna, tead. Kui Taavet oli oma isa karja hoidmas ja karjatamas, lõvid ja karud teadsid, et ei tasu jamada. Et ega see Taavet ei saada koera kallale, vaid jookseb ise kallale. Ja sellepärast on see nii, et noh, et nad teadsid sedasi, aga vaata, kui karjane on ära läinud, eks, nii nagu siin ütleme, Apostlite teod 20 ja 29, teen korraks ka selle lahti, siis Paulus hoiatab, ütleb sedasi, et vaata, koguduse osa on selline, kus ütleb, ma tean, et pärast minu äraminekut tulevad teie sekka julmad hundid, kes ei säästa karja. Ja teie eneste seast tõusevad mehed, kes moonutavad tõde, et vedada jüngreid eneste järele. Seepärast valvake ja pidage meeles, et ma 3 aastat ööd ja päevad ei ole lakanud pisaranud igat ühte manitsemast ja nüüd ma annan teid Jumala ja tema armusõna oleks, temal on vägi teid üles ehitada ja anda teile pärand kõigi pühitsetute seas. Ja sellepärast on nii, et ei ole varjatud need asjad ka Jumala sõnas, et kogudusel on tegelikult oma ohud. Ja koguduse ohud on ka seotud tegelikult just ka nagu ütleme, juhtide puudumise ja selle kaudu, et siis on need ohtlikumad olukorrad ka siin selles maailmas. Nii et need ametid, noh ütleme, apostlid ja õpetajad ja evangelistid ja karjased ja noh ütleme, need ja prohvetid, need on tegelikult, kõik on tegelikult on nagu väga olulised. Ja muidugi ütleme, et ja karjane, noh ütleme, et mis valdamalt ongi niimoodi, et on nagu see selline noh, niisugune kõige püsivam ja pidevam tegelikult roll, mis olema peab ühe koguduse juures. See on, noh ütleme, see on see põhiline. No ma toon ikkagi, toon täna teist korda veel Aleksei Leedjajevit näiteks. See oli aasta 2014, kui need Ukraina suured sündmused hakkasid seal pihta juba ja muutused olid ja Riias jääb üks konverents ära. Ja siis ta sellel kevadel maikuu lõpus külastab Võru linna, käib ka meie koguduses, on siin keset saali olid lauad, toidulauad ja kõik see Riia külaste rahvas istus ja sõi siin ja meie õed armsasti teenisid. Ja oli selline ilus hetk, kultuurimajas olid koosolekud aga teate, kuidas üks mees tuleb, üks suur mees tuleb siia edasi. Ta ütleb, et Toivo, sina ütled mulle kõik, mida ma teha võin. Ma ei tee mitte midagi seda, kas ma näitan seda filmi, mis mul on ja üldse, mida ma võin teha. Ma tulen, kuulan sind. Minul oli niimoodi, noh, et nagu meeldivalt üllatav kuulata, et kuidas suur käitub. Osad tulevad niimoodi siis, et ma tean, et ma õnnistan seal taganurgas ja siin ja hakkan igal pool kohe ise tegutsema ja teed absoluutselt, mitte absoluutselt ei tee. Üks õige tegelikult on niimoodi, tuleb ukse kaudu, tuleb karjase kaudu. Ja vaata, ja sa teed nagu sellised õieti. Osad mõtlevad sedasi, aga me oleme nii suured ja tähtsad ja me võime teha sedasi. Ja sellepärast on kallid, mul on sellepärast on väga meeldinud uue põlvkonnaga suhelda. Alati, kui nad külas käivad, nad toovad õnnistust, aga nad siit õnnistust ära ei vii. Osad on niimoodi valvamas, et võtke minu paberid ka ja võtke kontakte ka ja ikkagi, et noh, et kuidas ma saaks karjaga kontakti, et meil võiks olla ikka otse suhted kuidagi võiksid olla. Need on valed suhted tegelikult, on see selline, et ei saa, tegelikult on niimoodi, et ei saa käia teise karja juures lihtsalt hiilimas, et noh, et nagu, teate, see ei ole õige Jumala riigi töö. Jumal päästab inimesi, liidab koguduste juurde. Meie asi ei ole siin karjade vahel neid rahvaid lihtsalt liigutada ühest kohast teise. See ei anna mitte kui midagi tegelikult. Ja sellepärast on see nii, et ma ütlen, et õnnis oled sa, kui sa saad olla selles koguduses, kus sa sündisid. See on parim. No alati ei saa niimoodi, et elu ja momendid ja asjad on sellised, aga kõige parem on tegelikult olla seal, sellepärast, et see on ikkagi selline koht, sest et Jumalal ei ole olnud nagu selliseid plaane, et ei tea, mis meid kogu aeg nagu loksutada. Eks inimestena me vahest nagu mõtleme sedasi, et me kuskil mujal saame midagi paremat. Aga teate, issand on see tegelikult, kes meie eest hoolitseb. Issand on see, kes meid kasvatab. Issand meid toidab. Üks meie õde, kui mina siia tulin,
oli see üks väga oluline õde me koguduses, kes nagu seda kogudust hooldas, see oligi niimoodi, et ta oli nagu, võiks ütelda, pool karjasametit hoidis, sest et pastorid käisid sellel perioodil juba 10 aastat käisid Tartust ja noh, ütleme, et pühapäeviti eelkõige külastasid seda paika ja aga siis selline kohapealne inimene oli ka, kes pidevalt oli siin maja juures ja esindas ja noh, ütleme, et kui inimesed suhtlesid ja käisid ja oli selline moment. aga tema üks tore ütlemine oli selline: ma olen igale karjasele hoidnud väga lähedale. Ja no mina suutsin ka teda vahest ära pahandada, ükskord ma mäletan sedasi, see oli see, kui ma pühapäeva õhtused koosolekud ära jätsin, siis ta võttis oma kepi ja läks toks minema, ma mäletan niimoodi, et läks kohe nii, et oli näha sedasi, et kuule, nüüd ikka lähen siit, et no mis asja see Toivo teeb, et kogu aeg on saanud nii, et ikka õhtul ja hommikul käia jumala kojas ja nüüd ta jätab selle asja ära. No mina vaatasin, hommikul tuleb kell 10 tuleb üks rahvas, õhtul kell 5 tuleb teine rahvas, no parem tuleme ühe korraga juba, et no mida me siin jakutame seda rahvast ja tegin selle asjas ära. No kuidas täna oleks, kui ma ütlen, et õhtul kell 5 ka hakkab jälle või? Kas siis lähete toksid minema oma kepiga või? Tead, aga no teil paljudel keppi ei ole, aga okei. Ja sellepärast on vaata, need muutused ja asjad noh, on sellised. Aga ei, ta hoidis ikkagi tegelikult väga lähedale. Ja sellepärast ja mõtlen suure tänutundega, isegi kuidas ütelda, et vaata iga liige omal kohal. Ka sellel ühe liikme kaudu võisin olla mina vahest väga hoitud. See lihtsalt see tarkus, mida ta mulle mõnel hetkel ütles, et Toivo, ära sa seda küll tee. Ära sa seda sammu tee, et mõni töökohta minek või mingi valikud asjad olid. No lihtne õde tuleb, lihtsalt annab nõu. Tead, ma olin südames tegelikult tänulik, sest et noh, et kuskile meelitatakse, no siis ikka meelitatakse, et tule, sul hakkab ikka hästi tead minema, kui sa sinna tuled. Aga jumal tegelikult vahest annab väga lihtsate kaudu ka neid märguandeid ja asju, kuidas on nagu õige. Nii et sellepärast, kallid, kogudus on väga oluline tähtis asi, armastame seda, hindame seda, see on selline jumala saladus ja plaan. Ja nii nagu ütlesin, et loeme seda täna, seda saladust, nagu Efesuse kirjast võime lugeda. Siin on üsna mitmest kohast terve see kiri nagu neid saladusi annab välja. Efesuse 1. peatükk ja 9. salm ütleb niimoodi, et tema on teatanud meile oma tahtmise saladuse, oma hea nõu kohaselt, mille ta Kristuses oli kavandanud aegade täiuse korraldamiseks. No ja siis eelpool on, mis on räägitud, et kiidetud olgu me issanda Jeesuse Kristuse isa, kes meid on taevast õnnistanud kõige vaimuliku õnnistusega Kristuses. Nõnda nagu tema meid on Kristuses valinud, enne maailma rajamist olema pühad ja laitmatud tema palges armastuses, meid ette määrates lapse õiguse osalisteks Jeesuse Kristuse kaudu enese juurde oma tahtmise headmelt mööda, tema armu kirkuse kiituseks, mille ta meile on kinkinud selles armastatus, temas on meil lunastus tema vere läbi, üleastumiste andeks saamine ja tema armurikkust mööda, eks, ja mille ta on teinud siis ülirikkalikuks kõiges tarkuses ja arukuses. Ja tema on meile teatanud siis selle oma tahtmise saladuse oma hea nõu kohaselt. Ja noh, nii et nii, ja sellepärast, kallid, see on olnud üks selline jumala plaan. No kes meist oskas arvata sedasi, et enne maailma rajamist jumal mõtleb sinu ja minu peale. Et ma tahan ühel päeval tegelikult teda näha koguduses. Ma lihtsalt tahan seda inimest päästa, ma tahan teda liita oma koguduse juurde. Ma tahan, et oleks kui üks elav kivi, keda ma saan ehitada, et ta oleks selline, kui ma ütlen, et tule, et siis tuleb, et ta on valmis minu tahtmist tegema. Jumal tegelikult otsib neid inimesi, keda ta siin selles maailmas tarvitada saab. Ja sellepärast Kristus on peaks, meie oleme nendeks liikmeteks ja meie oleme siin lihtsalt sellisel moel oleme siis elamas. Ma Efesuse kirjast jätkan veel. Siin võib võtta nüüd selle 2. peatüki 12. salmist. Nüüd on räägitud paganatele, kes me valdavalt ju siin oleme, ja te olite tol ajal ilma Kristuseta, kaugel eemal Iisraeli kodakondsuse õigusest ja võõrate ootuse lepingule. Teil ei olnud lootustega Jumalat siin maailmas. Nüüd aga Kristuses Jeesuses olete teie, kes te varem olite Jumalast võõrdunud, saanud lähedaseks Kristuse vere läbi. Sest tema on meie rahu, kes on mõlemad liitnud üheks ja lõhkunud maha vaheseina, see tähendab vaenu oma ihu kaudu, kes muutis kehtetuks käskude seaduse, et luua eneses need kaks üheks, ainsaks uueks inimeseks, tehes rahu ning lepitada Jumalaga mõlemad ühes ainsas ihus risti kaudu, surmates risti peal vaenu. Ja no ütleme, et räägib sellest. Ja nüüd 3. peatükk, ta kordab veel natukese seda 3. salmist loen. Ja mul on siis Jumala ilmutuse kaudu teatanud saladuse, nagu ma eelpool lühidalt kirjutasin.
seda lugedes te võite mõista minu arusaamist Kristuse saladusest, mida muistsete põlvede aegu ei antud teada inimlastele, nii nagu see nüüd on ilmutatud tema pühadele apostlitele ja prohvetitele vaimus. Et paganadki on tõotuse kaaspärijad ja sama ihu liikmed ja kaasosalised Kristuses Jeesuses evangeeliumi kaudu. Vaata, Paulus oli see, et kes oma evangeeliumi sai ilmutuse kaudu. Ta ei õppinud seda inimestelt. Sellepärast, et ta ei käinud seal, ütleme, Jeesuse jüngrite juures, et kuule, rääkige mulle Jeesusest ja et ma tahaks nagu rohkem teada saada. Ei, issand teda kutsus ja põhimõtteliselt oli nii, et isiklikud ilmutused, ülisuured ilmutused, nii nagu ta Korintuse kirjas kirjutab seda 2. Korintuse 12.7 või Galaatia kirjas, ka ta ütleb, et ma ei ole õppinud inimestelt. See, mida ma räägin, ma olen issandalt saanud. Ja nüüd ongi nagu tema kaudu tulevad need suured tegelikult sellised saladused välja. Aga mille pärast see nii oli, et need suured saladused just tema kaudu? Tema oli tugevas sidemes Vana Testamendiga. Ta tundis väga hästi, ta oli variser, ta oli väga edukas, väga hästi õppinud. Kalurid ja need maksuvõtjad ja teised, kes sinna jüngriteks said, no nendel nii tugevat asja ei olnud. No lihtsalt ei ole sedasi. Aga vaata, Paulus sai selle sideme luua selle uue ja vana vahel, mõista seda muutust tegelikult, mis on toimunud. Ja sellepärast, vaata, kui sa seda eelnevat ajalugu ei tunne ja ei tea, siis sa ei oska nagu näha seda uut, milles me oleme ja mis on siis muutunud. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal nägi sedasi, et mul on vaja ühte sellist inimest, kes tegelikult omab tegelikult nagu seda sidet nagu selle eelnevaga ka. No mina mäletan seda, et võtta, ma olin noh, ütleme, 5. klassi poiss, kui ma siia koguduses hakkasin siin käima. Ütleme, et sellel hetkel mu isa kolis siia, oli karjana siin ja no lapsena pidev, no iga pühapäev ja kogu aeg ka kolmapäeviti ja kus ikka käisime koguduses. See oli selline üsna niisugune tavaline asi, et liikluses me olime. Põhimõtteliselt on niimoodi, ma õppisin tegelikult selle koguduse lihtsalt ära. Need inimesed, need õed ja vennad, kes tegelikult siin olid, ütleme siis, noh, nendel, see oli kuskil siis aasta 67 ja nii, et see on üsna kauge mälu, kus mul läheb nagu selle koguduse rahvaga, no see pilt, lihtsalt lapsena, nii nagu praegu nad siin me keskel jooksevad. Ja siis aastaid hiljem, 20 aastat hiljem, 87, kui ma tulen siia, siis ma ei tule nagu sellisesse kuidagi ütelda niisugusesse teadmatusse kohta, vaid ma tulen sellesse oma lapsepõlve kohta, kus ma lapseni kasvasin, kus ma ka ristimisel käisin ja ütleme, kõik need momendid sellel ajal nagu sündisid, elasin nagu sellele kaasa, tulin siia. Ma tulin nagu sellesse, mul oli lihtne tulla, ma tundsin oma õdesid vendasid, ma teadsin, kes on kindlad, kes ei kõigu, teadsin neid ka võib-olla, kes kõiguvad ja no ütleme, et sest et lihtsalt pastori peres natuke see võib-olla rohkem, nagu lihtsalt see pilt oli ees ka, et mis see rahvas meil on, kes seal koos on, et kes on tublimad, kes on ustavamad. Need, noh, ütleme, mu isa ütlemised olid sellised, ta vahest niimoodi õhkas mõne pastori koha pealt, ma ei hakka nimepidi ütlema, ta ütleb näiteks ühe Tartu pastori kohta, ta on väga puhta südamega mees. Ta lihtsalt ütleb sedasi, võiks ütelda, et peaaegu nagu oma ette, kui lihtsalt ütleb sedasi. Tead, mina korjan selle nagu ülesse. Tead, ma tunnen sedasi, et kunagi ma kutsusin selle venna siia külla. Ta ei olnud nii väga hea jutlustaja. Tead, ma mäletan, noh, niimoodi, et ise mõtlesin, et tegime tollel ajal niisugused evangeeliumi koosolekuid, ikka külaline pidi olema ja noh, sellised tegime. Ja siis oli selline, et tead, ise palun Jumal, jutlustas väga hästi tegelikult siin. Aga määrav oli see, et vaata see selline nagu see hinnang, et ta on selline puhta südamega mees. See on kõige tähtsam tegelikult, et me sellised oleme ja sellepärast, kallid, nii see on, et see koguduse lugu nii Vanas Testamendis kui Uues Testamendis, see seos oli väga, väga tähtis, mida apostel Paulus oskas ütelda. Aga nüüd lähme edasi veel. On üks saladuse koht, millest veel natuke räägime, aeg hakkab lõppema, aga natuke võtame siin. Ja see on 5. peatüki 21. salmist. Alistuge üksteisele Kristuse kartuses, naised oma meestele otse kui issandale, sest mees on naise pea, nagu Kristus on koguduse pea, olles ise ihu päästja. Nagu kogudus alistub Kristusele, nõnda alistugu ka naised meestele kõigis asjus. Mehed, armastage naisi otse kui Kristus on armastanud kogudust ja loovutanud iseenese tema eest, et teda pühitseda, olles puhastanud veest pesemisega sõna läbi, et kogudust iseenda ette seada kirkana, nii et tal ei oleks plekki ega kortsu ega muud selle sarnast, vaid et ta oleks püha ja laitmatu. Nõnda peavadki mehed armastama oma naisi, nagu iseenese ihu, kes oma naist armastab iseennast. Kui keegi pole ju kunagi vihanud iseenese ihu, vastupidi, ta toidab ja hellitab seda nii nagu Kristus kogudust, sest me oleme tema ihu liikmed. Seepärast jätab mees maha oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole ja need kaks saavad üheks.
see saladus on suur. ma räägin Kristusest ja kogudusest. igal juhul armastagu ka igaüks teie seast oma naist, nii nagu iseennast, aga naine kartku meest. ja edasi on, ütleme, lastele antud koht. See on lastele parim koht nüüd, ütleme, see 6. peatükk, ega neid peatükke ei olnud. Paulus ütles kohe edasi, kui on üks niisugune pere, siis on lastel ka seal väga hea ja lapsed olgu kuulekad oma vanematele ja tuleb nagu see õpetus tuleb seal. aga pane nüüd tähele, apostel Paulus ise need abielus ei olnud. Nüüd on niimoodi, aga ta kirjutab abielu teemat väga, ütleme, tugeva võrdlusega tuues nagu seda just ka siis selle Kristuse koguduse koha pealt ja ütleb, ma räägin Kristusest ja kogudusest. No ta rääkis seda ilmutuse alusel, see on täitsa selge, et ega nii nagu ta ütles, et minu sõnumid on tegelikult issanda käest ja vaata, et see on niimoodi, et sa ühel päeval, sa näed kogudust ja sa näed ühte sellist korralikku abielu. Kogudus, ütleme, Kristuse pruut, ma ei lasku sellesse, et ütleme, et seal on nagu, ütleme, et kindlasti päästetud hulgas nagu ongi selline lugu, et osad on nagu tukid tulest tõmmatud ja pääsevad selliselt, aga et eks see pruutkogudus on see, pruut ikka teab, et ootab oma peikmist. Ega siis ei ole, et ma sattusin niimoodi, et näed, olengi, et mul on mees kah nüüd kuskilt tulnud. Tead, et ma ei teadnudki, et niisugune on olemas. Aga ei, see on ikkagi see selline, et see tõmme peab olema. Ja sellepärast Paulus, kui ta räägib sedasi siin, räägib Kristusest ja kogudusest, ta räägib sellest sellisest alistumisest, kuulekusest ja armastusest. Meestel on pandud väga suur armastuse küsimus. Siin on niimoodi, et alati nähakse nagu seda, ütleme seda asja nagu viltu. Mäletan, kui minugi laulatus oli Oleviste kirikus, mu üks töökaaslane, kes päästetud öeldus, sulle anti kõik õigused kätte, naine pandi sõna kuulma ja tead, et kogu lugu tead, mis sul viga tead. Aga seal samas, kui, ütleme, tugevalt on tegelikult armastuse poolt rõhutatud ja teate, siin ei ole räägitud Erosest, siin on räägitud 3 korda agapest. Et see ei ole mitte sihuke mingi erotiline armastus, et mehel tuleb lihtsalt isu peale, et küll ma teda armastan tead. Aga mitte sellest oli juttu, vaid on räägitud sellest Jumala armastusest, millega sa pead tegelikult oma naist armastama. Ja sellepärast see on, ütleme, see on nii kõrge nõudmine. Isegi võiks ütelda, et alistumine on alati lihtsam, sellepärast, et selleks ei pea ju lihtsalt palju tegema, lihtsalt alandlik olema. Aga armastuseks, ütleme, sa pead nagu tegema otsuse ja sa pead kõike nagu sallima, sa pead nagu kõike ületama, kui seal Paulus Korintuse kirjas kirjutab sedasi, et armastus ei ole selline, et lihtsalt armastan tead. Ei, seal ikkagi väga palju tegelikult, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, teades meid kõiki, millised me oleme ja ta ikkagi armastab meid. Ütleme, et kui nüüd, kui ütelda, igaüks meist mõtleks siiralt selle peale, et Jumal, mida sul on armastada minust? Kui sa ennast tead ja oma niisukeseid nõrkusi ja puudusi, Jumal, miks sa mind armastad? Aga sest nõnda on Jumal maailma armastanud. Sest et vaata, see armastus ongi niimoodi, et see osad asjad lihtsalt katab kinni, ta lihtsalt armastab meid. Ja sellepärast ta valib, ta armastab ja sellepärast kiitus Jumalale, et see nõnda on. Ja sellepärast on kallid nii. Pereasjale juhin ka praegusel hetkel tähelepanu, hoidke väga peresid, pere on väga tähtis asi, mille pärast saatan ründab peresid, sest et vaata, pered on ta tegelikult üks koguduse alus, väga tugev alus. Ma olen südamest tänulik, et mul siin koguduses samamoodi mu pojad aitavad ja selle tõttu on, ütleme, viimased aastad on väga tugev ja kindel teha nagu tööd selle tõttu, et sa tead, et sul omad aitavad. Aga see oli Jumala viis, Aaronil olid pojad ja järjest oli niimoodi, et selles ei olnud mitte midagi, ei ole nagu mitte mingisugust imelikku asja, see on kõige loomulikum, kõige tugevam asi, mis iganes olla saab, üldse peresidemed. Ütleme, et karjased on ütelnud sedasi, et vahest on niimoodi, et on need pillimängijad ja värgid, et mõnes koguduses ma mäletan, et oli palju, kes oskasid pilli mängida ja aga kui seal ühel karjasel oma naine oli, siis ühel hetkel oli lahkunud ja enam ei olnud, siis ta ütles sedasi, et kuule, et ikkagi, et kindel värk oli, et alati oli mängija mul olemas, kui mul oli oma naine, et ta oli alati nagu olemas, aga teistega oli nii, et kas suutsid ära paluda vahest võib-olla või et kas nad sul olid või tuli teine tuju tuli peale või mis iganes, see on loomulikult, kui natuke kaugemad ollakse. Ja sellepärast on see nii, et tegelikkuses on see, ütleme, see perelugu, kui kogudusele karjaseid valitakse, seal ütleme Timoteuse kirjas ja Tiituse kirjas, kus Paulus samamoodi õpetab. Ta ütleb, et vaata, perelugu on, et see mudel kõigepealt peab töötama. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid, väga tähtis asi on seista tegelikult perekonna eest ja perede eest. Ma usun sedasi, osad me käisime Toompeal, tookord, kui ka nende asjade eest me käisime seal seismas. Sellepärast, et need ongi tegelikult on tähtsad asjad, lammutad peret,
lammutad tegelikult riiki, lammutad peret, lammutad tegelikult Kristuse kogudust. sest vaata, Kristus on hakanud õnnistama, kuidas ütelda, meid nagu, kuidas ütelda, nende õigete sugude kaupa. Et see õigete suguvõsa peab õitsema, õelat hävitatakse. Taavetile öeldakse sedasi, et ma tahan õnnistada sinu sugu. ma tahan, et sealt sünniks see päästja, eks. Et kui seal Taavetil on mõte templit ehitada, siis ütled ei, ma tahaksin hoopis sinu sugu õnnistada ja sinu järeltulevat sugu. Taavet sai aru, et hakka õnnistama. Ja sellepärast on see nii, et Jumalal on tegelikult on väga tähtsa koha peal on inimesed. Ja nüüd, ütleme selle jutuga, kuhu me tagasi jõudsime inimeste juurde. Et mis on koguduses, on kõige tähtsam. Koguduses on kõige tähtsam on inimesed. Et nemad oleksid üles ehitatud, et nemad oleksid kaitstud. Et võtta, issand on ehitamas tegelikult inimestest on kogudust. Ta tuleb inimestele järgi. Ta ei tule mitte millegile muule järgi, see kõik muu tegelikult, mis iganes, kui ilus võib olla, see kõik muu jääb siin selles maailmas maha. Mida me tarvitasime, mida me kasutasime, no mis oli samamoodi nagu selles ajas, oli nagu omal kohal. Ja sellepärast, kallid, täna näed, mõned sellised mõtted nagu sellise koguduse koha pealt ja ma usun, et see on olnud tegelikult vajalik ja hea. Noh, täna meil on niimoodi ka, et hiljem olemegi oma koguduse sellisel koosolekul ka. Ega me nagu nii palju sellele asjale nagu sellist nagu tähelepanu ei pööra, aga näed, täna mõned asjad oleme lihtsalt sellisel moel nagu rääkinud ja issanda tõotused on just ka kogudusega. Ei põrgu väravad ei võida. Ja sellepärast on nii, et tasub koguduses püsida, ei tasu ennast lasta eemale ära viia, tasub lihtsalt olla, see on mõttetu asi selline. Sellepärast, et issand on tegelikult niimoodi, et ja vaata, karja juurde tuleb tegelikult nagu ise ka hoida ja sellepärast ka, olgu need asjad ka lihtsalt nagu selliselt väga, ütleme, arusaadavad meile, kus on tegelikult meie kaitse, kus on meie õnnistus ja nii, et olge väga õnnistatud, armas kogudus. Aamen. Nii et tõuseme ja oleme palves. Isa, ma tänan sind selle armsa koguduse eest, kellega olen saanud aastaid siin olla. Ja tänu sulle, issand, et sina oled seda ehitanud, ei ole mina siia ühtegi inimest tirinud. Isa, ma tänan sind iga ühest, keda sa oled päästnud, keda sa oled siia toonud, keda sa oled siia juhatanud, kelle pärast on võib-olla hoopis vanemad ja vanavanemad ja kes iganes on palvetanud ja isa, ma tänan sind selle eest, mida sina oled tegelikult tegemas. Ja sellepärast, isa, me täname sind, et me täna võime usaldada seda, et see töö, mida sa oled alustanud, mida sa teed ka selle koguduse juures, sa viid seda edasi ja issand, me tahame lihtsalt usaldada sind. Me tahame rõõmu tunda sellest, mida me võime näha, mida sina, Jumal, oled teinud ja kuidas oled teinud ja see kõik on tegelikult olnud hea. Ja sellepärast, isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Isa, ma tänan sind, et iga praegusel hetkel ka iga koguduse eest, mis on siin Võru linnas. Tänu sulle, nad ühtekokku on kõik olnud tegelikult meile ka õnnistuseks ja julgustuseks. Kõik õed ja venad kõikidest erinevatest kogudustest. Tänu õigeusu eest, tänu Luteri kogudusest, tänu Päästearmee eest ja metodistide eest ja Osianna eest ja siin selle osaduskiriku eest ja Nelipühi eest, kes siin vahepeal olid ja Jumal, ma tänan lihtsalt kõige selle eest ja adventide eest ja tänu sulle, Jumal, kõikide nende koguduste eest, mis on issand iganes olnud sul siin selles linnas. Issand, me täname, kiidame, ülistame sind. Ja me täname sind, issand, et me tohime praegusel hetkel lihtsalt paluda, et aita meid koos kõigi pühadega, Jumal, mõista sinu armastust. Ja aita meil olla ka sellised targad, et me ei oleks mingisuguseid tülisid tekitamas, issand, sinu kogudusele ega koguduste vahel. Issand, me täname, kiidame, ülistame sind, et me tohime seda õnnistust paluda täna Jeesuse nimel. Aamen.